Mata upu e lua se fulufa. O le whaatasia o Isaako ma Rebeka. Ua toia ina lava a Aperamo. Ua te leo na tausanga. Ua whaamanuia fo i Yehova ia Aperamo i mea uma. Ona vai atu leo Aperamo i lana au na o le toia ina o le ainga. Sa bule ia na mea uma. Se isulu mai ia i lo lima i lalo o lo ualo i vai. Ma ia e tauto mai ia te au ia Yehova. O le atua o le langi. Ma le atua o le lalo langi. E te le au mai se a valo uatali i fafine o kanana. O le nuu o te nofu ai nei. A ia e alu atu i lo nuu ma lo ainga. Ma e au mai ai se a vaa ma lo uatali i o Isaako. Ona tali mai leo le au na ia te ia. Pe a fai e le mawhai le fafine o na mao mai i le nuu nei. Ma te matua o atu ea malo wantali i le nuu na e sawai. Ona fai atu leo Aperamo ia te ia. Ia oe, nei e ave lava lo wantali i le mea. O Yehova, o le atua o le langi. O le na au mai au mai le ainga o lo utama. Ma le nuu o lo ainga. O le na fetalai mai fo i a te au. Ma na tauto mai i a te au. Na whape mai. O te fo ina le nei lava nuu mo lau whanau. E au ina atua ia lava o lana angelu e mua i a te oe. E te au mai fo i se a vaa malo uantali i a ilea mea. Ai a vai e le mawhai le fafine ona o rua o mai mai ia. Ona e mangalo ai lea ai lau tautonga nei. Ai awa lava lua te o antu malo uantali i ilea mea. Ona sulu ai lea le au na olo na lima i lalo le aloi vai o Aperamo lo na atmatai. Matauto antu ia te ia i lea mea. Ona ave lea le au na o kamela e se fulu. Ai kamela alo na matai. Walu fo o ia ma mea lelei uma alo na matai i lo na lima. Ua tulai fo o ia. Ma alu antu i Mesopotamia i le a aio na kori. Ona fai atu le o ia to o tuli kamela i tua o le a ai. E lata ane i le vai eli. I le afiafi. I le tu aso e o antu ai fafine o tu vai. Ona fa pe antu le o ia. I o vai. Le atua o lo umatai o Aperamo. Ia e fa manuia lava ia te au i le so. Ma e alofa mai fo i lo umatai o Aperamo. Fauta. O au nei. O te tū i lunga o le vaipuna. O le ao mai fo i a fafine o tangata o le a ai e o tu vai. Ia whaapea ona fai. O le teine o te whaapea antu i ai. Se e tutu i fo lau kate so uwinu ai. Ona whaapea mai le o ia. I nā inuia. O te whainua fo ia o kamela. O le teine le ua e tofia mala o ona o Isaako. O te ilofo i le mea ua e alofa mai i lo umatai. Whaauta fo i. E le i umaantula na upu. A ua sau Rebeka. O le afafine o Betueli. Le tamatane le a Meleka. Le a vaa na kori. O le uso Aperamo. Sailo na ua la na kate. O le teine matua la le lava. O le taupou. E le iloa ia tane. Walu ifo o ia i le vai. Wa utu aila na kate. Matoe aluae. Ona momo e antu leo le au na e whaafetaya i a te ia. Wa whaape antu. So winu wa e sina vai ai lau kate. Ona whaapea mai le o ia. Leo li ie. Tau mafa ia. Ona vave tu ifo le ia o lana kate i lona lima. Matu wantu ia te ia inu wai. Wa umona vatu ia te ia inu. Ona whape atu le o ia. O te utu fia fo i mau kamela. Se ia la tau feinu wai ia maalilie. Ona whata alise le o ia. Masa saala na kate i le umeke.
Ona toi mo e fole o ia ile vai e utua e. Ile ua utua e ia maana ka mela uma. O le tangata foi, ua o fo o ia te ia. Ua whaalolongo i le fia i loa, o ua whaamanuia i ovala na malanga pele ai. Ua umaona feinu o ka mela. O na avatule le tangata o le mama au, o le vailuanga le o le seke lilo na mamafa. Matau lima aulo e lua mo na lima, e se fulu seke li o la mamafa lea. Mu whape anto fo o ia. Se i e tau mai i a te au, pe se a whawhine oe o ai. Pe ai ea se mea i le whale o lo ta mamatu te api ai. Le tali mai le o ia i a te ia. O a ua le a whawhine o petueli, o le tama i a meleka. Na whanau e ia i a nā kouri. O whapea mai fo o ia i a te ia. O ia i mātou au o saito, ma mea e ai e tele a manu. A toa ma le mea e api ai. O na punou le o le tangata, ma ifo antu ia i ova. O whapea antu fo o ia. Ia whawhetaia i ova, o le atua o lo matai o apero amu. O le ua le tu ualo na lo famalo na whaamaoni lo matai. Na o wile ala. O na taita ina ai lea o au e ova i le fale uso lo matai. O na momoe leo le teine, mata watu ia me le ainga o lo na tina. Sa yare pe kale tu angane o la pana lo na ingoa. Ua momoe mai fo i la pana i le tangata i le vaipuna. Ua iloa e ia o le mama auro, matau lima i lima o lo na tua whawhine. Ua whaalongo atu fo i upo o lo na tua whawhine o Rebecca. Ua whape mai. Na whape o na tautala mai o le tangata i a te au. O na alu leo o ia i le tangata. Whaauta foi. Ua tu o ia makamela i lunga o le vaipuna. O na whapea mai leo o ia. Maliu mai ia o oe. Ua whaamanuia i o. Se ale mea ua e tuai i whafu. Awa ua uma o na teu o le fale. Ma le mea ave ia i kamela. O na uru fale leo le tangata i le fale. O na tatala ina le la pana o kamela. Ma avane au o saito ma mea e ai ma kamela. Ma vai fo i e muru ai o na vai. Ma vai o tangata na o mai maia. O na laulauina mai lea i a te ia o mea e ai. O wa whape antu o ia. O te le ai lava. A se ia uma o na outa uantu o la ufi au. O na whape antu le o ia. I nā tau mai ia. O na whapea mai lea o ia. O au o le au na apero amo. Ua whaamanuia tele lava i e ovalo o matai. Ua mamalu lava o ia. Ua fo ina fo ia i a te ia o lafu mamoe. Ma lafu poru. Ma ario. Ma au. Ma au na tane. Ma au na whawhine. Ma kamela. A toa ma asini. O Sara fo i le avalo o matai. Na whanau e ia le atali o lo o matai. Ina o lo o matua ia. Ua fo ina atu fo ia i ante ia o ana mea uma. O au fo i. Na ou tauto ina ua whai mai o lo o matai. Ua whape mai. E te le au mai se a vaa ma lo o antali i whawhine o kanana. O le nu o te nofo ai nei. A ia e alu antu i le ainga o lo o tamaa. Ma lo o ainga. Ma au mai ai se a vaa ma lo o antali. O na utali antu lea i lo o matai. A tonu e le mawhai le whawhine o na mao mai. O na whapea mai le o ia i a te au. O i e ova. O lo savali ya unei i o na luma. E au ina atu e ia la na angelulu o te ofa atasi mai ia. Na te whaamanu ia i lau malanga. E te au mai fo i se a vaa ma lo o antali i. Mai lo o ainga. Ma le ainga o lo utama. E te mangalo i lau tautou. Pea e o i lo o ainga. A fai fo i lantou te le tu una mai se tasi i ante oe. Ona e mangalo ai lea i lau tautou.
na o sau fo i le aso nei le vaipuna ma o whape antu i o vai le atuolo o matai o apiro amu a whai e te whaamanuia lavala o malanga o sau ai whauta wa unei o te tui lunga o le vaipuna i e whapeo na whai o le tau pou e sau e utu vai ma o whape antu i ai se i au maisi na vai so winu ai ai lau kate o na tali mai le o ia i ante au i nā inu ia oe o te uti fia fo i ma au kamela o le a vale o tofia i ova ma le antali i olo matai na le uma fo i o na o whape i fo i lo uloto whauta o sau Rebeka o whaafuata maila na kate o nā lui fo le o ia i le vaipuna mautu ai ai o na o whape antu le i ante ia so winu ai o na wawetu i fo le i o lana kate ma whape mai i nā inu ia o te whainua fo i au kamela o na o winu lea na whainua fo i ia o kamela o na ofesili atu le i ante ia pese a whawhine ea oe oai o na tali mai lea o ia o le a whawhine o petueli i le antali o nā kori sa whanau i ante ia e meleka o na utu wantu lea o le mama i lona wafonga ma tau lima i ona lima o na opu nou lea mai fo atu ia i ova ma whawhetai atu ia i ova le atu o lo matai o apero amu o le na taitai i ante au i le ala tō e au mai le a whawhine o le uso o lo matai e whai maa vālo nā tali o le nei foi tau te tau mai pe tau te alofa ma wha maoni i lo matai ai a whai e le ai tau mai i ante au ina ia o whaasanga i le tūtau matau po le tūtau anga vale o na tali mai le o la pana petueli ua whape mai ua tupu mai ai o vale nā mea ma te le mawhai o na whai atu i ate oe i sona le lei po sona le anga whauta o Rebeka o i uruma ia i nā o ia o uruma ia ia whai o ia maa vāle antali o lo matai e pei o na whetalai mai ai o Iova o whalongo atu le au au na apero amo i ala upu o na i foto ele lea e ia i a Iova o na au mai lea ele au au na o te unga a rio ma te unga au a toa ma ofu ma vatu i a Rebeka wa ia foa ia tu fo ilo na tua ngane ma lona tina o loa tāua o na lato ua aia i lea mainu o ia matangatana lato ua mai maia o na lato momoia i lea o lato tūlai fo i le tai au o na whape atu lea o ia tu mai ia te au ia o waru atu i lo matai o na tali mai lea o lona tua ngane ma lona tina se i mātou no nofo ma le teinei ni aso pe toi se fulu a ma vai mai ia i le alu ai o ia o na whape atu lea o ia i ante i la ua a walua te taofi i ante au a wā ua whaamanuia mai i o vala o malanga tu mai i ante au ia o walu atu i lo matai o na tali mai leo i la ua se i mavala au inane le teine ma fesili atu pe se alo na loto o na vala au ane leo i la ua ia Rebeka ua whape atu fo i ate ia lua te o ea ma le ali nei o na tali mai leo ia ma te o o na lato tu ina atu leo Rebeka lo lato tu o whawhine ma le na tausi i ate ia ma le au au na apero amu atu amo na tangata ua lato whaamanuia atu fo i a Rebeka o whape atu i ate ia o oe o lo matou tu o whawhine ia avea oe matina o afe mano ia maua fo i e lau whanau o whaitoto o e ita mai i ate i lato o na tūlai leo Rebeka ma o na teine
Ma latou te I ka mela. Ma muli atu I le tangata. Wa au mai Rebeka ele au na Abraham. Ona latou o ilea. Wa saufo Isaako I le ala. E ui I pere la aloi. A wasa mau o ia ele nui le tu I tonga. Wa alua tu fo Isaako I le whanua I le afia mafau ai. Wa tepa e foi o ia mai lo atu. Fauta foi o ka mela o mai. Wa tepa e foi Rebeka. Wana ilo atu ya Isaako. Ona alui fole o ia I le ka mela. Awana ia fesili atu I le au-auna. O aile na tangata le savali mai I le whanua e whaafeta iai I te tatou. Na tali mai foi le au-auna o loo matai ia. O na tango ile o ia I le ufi mata ma ufi fuai I te ia. Ua whaamatala ina atu fo I le au-auna ia Isaako mea umalava na whaia ia. O na taitai atu lea Isaako ia te ia I le whale ia o lona tina o Sara. Ua ave ia o Rebeka. Ua whai fo o ia mana wā. Ua fia fo o ia ia te ia. O na whaato a whaamawhanawhana ina I leo Isaako. Talu ona oti o lona tina.